Umsjón hefur Ari Trausti Guðmundsson, tónlist sá Gunnar Þórðarson og dagskrárgerð var í höndum Valdimars Leifssonar. Þórsmörk einn vinsalasti áfangastaður ferðamanna á Íslandi. Landsvæði var helgað guðunum Þór af norrænum landnámsmönnum og haft sem búsvæði. Núna byggðin löngu horfin og okkar dögum koma hingað ferðamenn og náttúruskoðarar. En hvers vegna? Leyfið mér að deila með ykkur mínu svari. Þegar ég fer þessa slóðir, horfi ég á hvernig landi verður til og lífríki dafnar, leið og ég sé hvernig tíminn breyti landinu þótt hægt fari, rétt eins og hann breytir landslagi minninganna. Að vetri til eru hér jafnan fáir á ferli og umhverfið kyrrlátt. Ég ætla að hitta kunningja mína á morgun. Aðeins þrautseigur rjúpan deilir með mér kyrrðinni. Reyndar á rjúpan sé náttúrulegan óvinn íslenska refin sem hefur átt óðul hér lengur en mannabyggð hefur varað á Íslandi. Rjúpan og refurinn eru hluti af náttúrulegri heild lífríki Þórsmerkur. Í skála ferðafélags Íslands Skagfjörðsskála í Langadal notalegt við eldinn og af gömlum vana náttúrufræðinsins færi ég eitt og annað í minnisbók. Þrátt fyrir margar heimsóknir ávallt eitthvað nýtt að sjá. Þótt Þórsmörk sé aðeins 20-30 kílómetra frá byggð og suðurströnd landsins er svipurinnar undarlegt sambland af afskektum öræfum og þróttmiklu lífríki, umkringd virkum eldstöðum, fast við kaldar jökulrætur, allt í senn. Fyrsta leið af þjóðveginum til Þórsmerkur 24 kílómetrar og hana fara flestir. Ekki þó kunningjar mínir að þessu sinni. Þeir ætla að fara fyrst austur hálendi Íslands og leggja af stað í góðu veðri. Á tröllvöxnum fjallajeppum þeir næsta frjálsir á hvítri eyðimörkinni, unnst á bera tindfjöllum. Veðurbreytingar eru snöggar á Íslandi og fyrr en varir skollin á bylur. Land og himinn renna saman, færð þyngist, en með því að hleypa lofti úr dekkjum hinna breyttu og bættu jeppa
og nota GPS staðsetningartæki komast menn áfram leið sem talist hefði ófær fyrir tveimur áratugum. Árnar á leiðin í Þórsmörk eru oft bólnar og illfærar á veturna. Þótt hópurinn hafi komist undan veðrinu, reynast vatnsföllin tafsum. Kyrðin inn í Þórsmörk heyri ég dyninn frá Össlandi bílalestin í fjarska. Við höfum ákveðið að hittast upp á þekktasta útsýnista merkurinnar Valahnúk á þessum síðasta degi ársins. Ég hraða mér yfir að skálanum en gríp í tómt. Mér sýnast kunningjarnir taka á sig krók enda forvitið fólk með afbrigðum. Stysta leiðin upp er greinilega snjólétt og ég flýti mér til að vera undan hópnum. Valahnúkur rís 458 metra yfir sjó rétt hjá skálanum í Langadal. Mér tókst að verða undan hópnum upp að útsýnisskífunni. Þarna uppi má lengi spá í fjölbreytt landslagið á Goðaland og í Þórsmörk sem reyndar var ekki mikils virði, héti það ekki neitt. Sem betur fer úr og grúur af örnefnum á þessum slóðum, en hér á norðar voru að mista kosti þrenn bíli til forna. Sagt frá landnámi bræðrana Steinfinns og Ásbjarnar Eirketilssona í landnámabók. Sú byggð fór í eyði, en á 19. öld var búið í Húsadal eitt ár. Síðdegi sólin litar augnablikin gul og skarpir dimmir skuggar eru komnir fram. Vetrarbistan ber í sér einhverja töfra sem skýra sumt á hverju í kemhingað. Rebbikarlinn lætur sig dreyma sína áramóta veiði, sem sýnd en ekki gefin. Og með kvöldinu verður skógurinn æ naktari og dimmari, en ófrýnileg náttröllin æ greinilegri. Í skálan hafa bæst fleiri ferðahópar. Aldimt verður snemma í desember og brátt árið kvatt á góðum og fornum norrænum síð með söng, gleði og auðvitað brennu. Maria, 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 Maria. Flugeldar og einmanna saxofón krydda þessa gömlu og göróttu blöndu með nútímanum, minn okkur á eldina. Þá erum við hæfi að halda upp á daginn með því að skoða í eina furðukistu Þórsmerkur hinna stórskornu Stakkholtsgjá. Fíllinn sem hér staðfugl er eina lífsmarkið. Í ísbrydduðum vetrabúningi gjáin harla ólík sumarútgáfunni með sinni grænu skikkju. Nú má líka reyði upp ljóðlínur Jóhannesar úr Kötlum sem var landvörður í Þórsmörki 7 ár og sótti þar hughrif í skáldskap sinni. Hann myndist þar á hamingjulindina í mörkinni sem svalaði sálu hans.
Þótt ekki væri svo lind hér inn í þröngunum verkar útivera og umhverfi á langflesta eins og skáldi lýsir. Þegar sól hækkar enn á lofti komin tími ísklifrara og jökulfara. Þá fer mig að klæja í lófana. Í gígjöklinu sem fellur 1200 metra fall norður úr gíg Eyjafjallajökuls hef ég þjálfað ísklifur oftar en á nokkrum öðrum stað. Enginn ætti að leggja á svona jökul nema kunna til verka eða hafa með sér kunnáttumenn til halds og trausts. Undarleg en góð er svo tilfinning að leika á heildjúpar sprungur, forðast valta ísturna og mjakast upp lóðrétt ístál. Þá finnst manni eins og náttúran sé mikil og stórlát, en samt ekki of. Ólíkt jöklaprílinu erindi Snorra Baldurssona sérfræðings við rannsóknastöð skógræktar ríkisins til Þórsmerkur, en skógræktin ber ábyrgð á landsvæðinu sem friðað var að tilhlutan hennar. Ég kem hingað í Þórsmörk á hverju vori til að kanna skóginn sem víða með áhugaverðustu birkilundum landsins. Fornir stórskógar gefa af sér þrótt mikil ákvæmi. Hérna velja mér falleg og vöxtuleg tré til þess að taka af græðlinga. Þá nota ég síðan sem sérfræðingur í skógrækt og líffræði til þess að klóna og rækta heppileg kvæmi. Þau á aftur að nota í öflugri og bráðnauðsynlegri skógrækt. Hún okkur Íslendingu mjög mikilvæg og við þurfum mikið af góðum plöntum til að efla skógin okkar á ný. Þetta starf hluti af rannsóknum og þróunarstarfi skógrækta ríkisins. Snorri ekki eini vorboðin í Þórsmörk. Með vorsólinni fer klækin brátt að klökkna, vatnsniður heyrist allstaðar og snjóin tekur hratt upp, en hæðin á sléttunni við Þórsmörk rétt 100 metrar yfir sjávarmáli. Gaman að fylgjast með rjúpunni. Háttalag karrans enn einn vorboðin. En þegar ég kem næst í mörkina hefur karrin löngu náð að fylgja kalli náttúrunar, ég aftur á móti komið með eins konar vængi. Ég ætla að dæla landslægin og sjaldförnum slóðum beint í æð með því að fljúga á þyrlu hring sem slægur í. Þórsmörk og Goðaland eru samlíkjandi og gróðusæl svæði með dali, hlíðar og gil skorinn í hálendið á Miðsuðurlandi. Þau eru í krikanum milli eldfjalla sem dorma undir háum jöklunum allt umhverfiðs landsvæðið. Þar svo sannarlega vin í skjóli klakahallana eins og fegursta í landinu. Og ég segi með Matthíasi Jochumssyni skáldi, augu, skoðið ykkur mett. Thank you.
Eftir þessa augans veislu mætti halda að allt væri með feldu hvað yfirbrað landsins varðar og vel svo það. En svo þó ekki. Norðan við Þórsmörk hefur alvarleg jarðvegs og gróðureyðing herjað lengi. Hún afleiðing þess að land var ofnýtt, bæði til viðartekju og beitar, samfara löngu kuldaskeiði sem gekk yfir frá miðöldum fram undir 20. öldina. Landgræðsla ríkisins hefur tekið höndum saman við skórækt ríkisins um landbætur í og við Þórsmörk. Guðjón Magnússon, einn af starfsmönnum landgræðslunar, þekkir baráttuna fyrir endurheimt landgæða mæta vel. Þegar maður labba hér á almenningum í dag, þá ekki margt sem að segja manni til það hvernig var hér áður umhors. Eða væri ekki þessi staka birkitorfa. Hæður rofabarsins hérna sýnir okkur að hluta til hver jarðvegu var hér þykkur áður fyrr og hvernig hér var lengi útlits. Stórvaxin skógur og kröftur birkikjar. En nú hefur beit fyrir aflétt hérna og það barist að krafti gegn eyðingunni. Rofabörður grætt upp og sáð í mela og búið í hæginn fyrir sjálfgræðslu birkis og annara tegunda og þetta er skilað góðum árangri. Það var nú oft sem að rauk hann sig mikið ámann hérna af fóldónum fyrir ofan Húsadal og Langadal en hún búið að hefta þarna fókið og birkið byrjaði að sá sér inn í þessa áður upplásnu rana. Jarðvegurinn hér í Þórsmörk á örfókasvæðum ansi næringarefna snauður en þegar hann hefur fengið áburð þá æðir hann upp. Það eru fjölmargi sem hafa komið við sögu uppgræðslu hér í Þórsmörk og á almenningum. Bændur hafa aðalega séð að græða upp á almenningum en sjálfbúalíðar hafa farið víða í Þórsmörkinni og grætt upp með vinnufúsum höndum. Og ég held að öllum þykir þetta ákaflega skemmtilegt og þetta gefandi. Það eins og maður eignist hlut í mörkinni. Og það gaman að sjá loðvíðin, hvernig hann talar til manns hérna, eiginlega beint upp úr mölinni. Allt þetta svæði hérna, þetta náttúrulega fágætur gimsteinn og sem við eigum að venda og hlúa og þetta njóta. Straumönd sést oft snemmsumas í Þórsmörk. Hennar yndi að stikla strauminn eða kafa eftir flugnalirfum. Alltaf jafn áhugavert að fylgjast með fuglalífi og meira að segja jarðfræðingar bregða þessi stundum í fuglaskoðum. Straumöndin skrautlegur og líflegur fugl og áberandi þar sem hún skoppar á tærum straumlækjum í mörkinni eða jafnvel stundum á jökulánum. Hún algeng vestanhafs en í Evrópu hana aðeins að finna á Íslandi. Flestar eru straumendur við Mývatn og Laxá fyrir norðan, en hér eru þar jafnan fáar. Og stundum sjást annars konar straumfarar í mörkinni. Kajakróður skemmtileg íþrótt en krefjandi. Fálkar eru sjaldgæfir jafnt í Þórsmörk sem annars staðar, enda hinn alfriðaði stofn fáliðaður og þarnast ítrustu vendar. Þegar fálkin hita hringi oftast bráði sjónmáli. Hér það rjúpa sem skynjar hættuna og hefur sig í burtu til að felast. Og í þetta sem texta. Thank you.
Fylkin flýgur að hreiðri sínu sem ég tekst að sjá í ókleifum klettum. Þar á hann unga sem heimta sitt en ekki hef ég neitt að bjóða eða gera nema að styggja fuglin svo ég hverf eftir stuttan stans jafn hljóðlega vettvangi og ég kom. Kvöldbirtan merlar og eyjafjalla jökli á kyrrum sumardegi. Þá Þórsmörk einkar heillandi og raunar finnst mér hún aldrei meira aðlaðandi en einmitt þá. Fyrir mörgum Þórsmörkin rómantískur staður eða þá að gestirni nota eitthvert annað lýsingarorðumanna sem segir það eitt að mörkin margra uppahald og staður allra ástíða, allra tíma og allra sálna. Sem betur fer hafa göngubrýr verið lagðar yfir flestar ár í Þórsmörk og nágrenni og auðvelda þær fólki för fjölmargar mertarleiðir sem hafa verið lagðar þar. Á leiðinni heim í skála hitti ég aftur fyrir straumendur, jafn eljusamar og leikandi sem fyrir. Kvöldvökur í Þórsmörk eru orðnar fleiri en tölu á festir. Söngur, dans og hverskins veigar eru hluti af dvölinni, segjum við. Ég blanda mér þreyttur í hópinn sem skemmti sér úti í volgu sumarökkrinu. En á morgun ætla ég að skoða jarðfræðisvæði sinns betur. Grunnur Þórsmerkur fremur fábreyttur, en eðst í fjöllunum þykkt lag úr samanbrætri flóðgjósku. Gjóskan og bergmólar úr ægilegri sprengingu hafa hulið dali og ása fyrir löngu síðan. Lagið sést víðan niður Aurakrossár og nefnist svona bergur eldskýi, Flikruberg. Ofan á Flikrubergið lögðust mörg lög af gjósku og bergmylsnu úr öðrum gosum, flestum undir jökli mjög seint á ísöld. Gjóskan orðin af móbergi og brotabergi, en jöklar, bæði á ísöld og í nútímanum, hafa rofið dali og árnar gil í móbergið. Þórsmörk umkringd stórum, virkum og jökulþöktum eldstöðum. Í suðri rís Eyjafjallajökull upp í rúmlega 1600 metra hæð með sterku svipmóti. Hann eldkeila og gaus síðast 1821. Í austri felur Mýrdalsjökull Kötlu eina stærstu og virkustu meginestu landsins og teygir jökularma til Þórsmörkur. Í norðri rísa Tindfjöll með allstóru öskjöða sigsvæði. Þar hefur verið lítil eldvirkni en Flikrubergsgosi mikla var þó í Tindfjöllum fyrir 60-120.000 árum. Þessar gjöreyðandi náttúruhamfarir líktust frægugosi í Sankti Helenufjalli í Bandaríkjunum 1980. Minni og ólíka náttúruhamfarir urðu við Steinsoltsjökul sem fellur fram af Eyjafjallajökli árið 1967. Þarna sést glöggt hvernig náttúruöflin móta landið. Snemma vetrar hrundu milljónir tonna af grjótúr aðliggjandi fjalli ofan á jökulinn og ruddist grjótið með heljar stórum ísjökum og miklu vatni fram þennan dal eins og sjáma á hólunum. Hlaupið barst út sandana þar sem Þórsmerkuleið liggur milli stórra bjarga sem eftir urðu. Móbergið í Þórsmörk víða lagskipt og líka mikið sorfið að vindi vatni en frost og þýða sprengja það einnig fram á milja. Þannig mikið af skrýtnum dröngum, bríkum, gatklettum og hellum á öllu landsvæði.
Sumir hellana eru þekktar en þessi, eins og Snorraríki með miklu af leturistum og svo Sóttarhellir. Jökulárnar eins og Krossá og Hvanná hafa verið iðnaðið að fylla upp í megin dalinn með framburði sínum. Þar hefa myndað sléttuna sem ekið eftir inn í Þórsmörk. Í básum á Goðalandi sunnan Krossár hefur útivist sína skála og aðstöðu. Eins og hjá Ferðafélagi Íslands og Austurleiðum eru þarna skálaverði sem geta gefið ferðamönnum upplýsingar, leiðbentum gönguferðir og fleira. Í Þórsmörk koma 2000 hvert sumar. Vanir göngumenn jafnt sem fjölskyldu fólk er vill hafa hægar sig. Erlendir og innlendir ferðamenn koma oft í skipulögðum hópum en bílferðir eru frá Reykjavík og Kolsvelli í Langadal, Húsadal og í Bása. En nú komin tími til að skoða Stakkholtsgjána að sumri til og bera hana saman við vetrasýnirnar. Nú yngsta dóttir mín, Helga Sigríður, með við hlið því ég ætla að kynna hana fyrir þessum töfrastað. Enn það fíllinn sem heilsar komumönnum í gjána. Þetta flinkur flugfugl og þekktastur fyrir lýsispíuna sem hann lætur vaða, komumaður og nálægt setri hans. En það gerum við Helga ekki, heldur gönguminn skorningin sem allstór á hefur grafið í gljúft móbergið og undanförnum árþúsundum. 250 fílsreiður í Stakkholtsgjá, en fíllinn heldur þar til árið kringa mestu eftir hann hóf búskapin upp úr 1960. Og þótt okkur langi eftir að heilsa upp á fíla, hættulegt að klifra í berginu. Það brotgjant og vatn og mosu og fugladrit gerir það sleift. Dritið áburður og í gjánni gott skjól. Þar því töluverðu gróður meðal annars falleg kvönn. Eitt af því sem dregur fólkin í Stakkholtsgjá spil, ljós og skugga, bergmálið og svo tilfinning að vera ganga inn í yður fjallsins. Fíllinn sjaldan hljóður og margfaldar bergmálið kliðin. Stakkholtsgjá í heild sinn 20 km löng en 50-100 metra djúp. Menn skynja hér líka að jökullin ótrúlega nærri, skammt ofan við Stakkholtið. Þaðan sígur lindavatnið sem víða kemur fram í gjánni. Flestir sem fara inn í Stakkholtsgjá feta sig alveg inn í þröngina innst þar sem eins konar hellir opnast upp í bláan himinn og lítill foss steypist næstu því beint ofan á mann. Þarna inni líka svalt svo að það best að fara í yfirhafnir þótt sól skíni í heiði. Mörgum þykir þetta náttúruna musteri eitt magnaðasti staðurinn á þessum slóðum. Í enn einni heimsókn minni dregur jörðin mig að sér og minnir á að stundum gott að njóta náttúrunar í kyrfi. Ríflega 200 tegundir háplantna í Þórsmörk og nágrenni nærri helmingur íslensku háplöntuflórunar. Víða freistandi að líta sér næst og skoða þennan litfagra og ljúfa hluta náttúrunar, fyrst meðan allt í blóma, en síðar þegar haustlitirnir taka við.
Í Þórsmörk er sumar hlýtt og þar er þurrara í skjóli jöklana en allt kring. Þess vegna þrífast blómplöntur hér vel í óleikum vistkerfum svæðisins, í mólendi, á áreyrum og í skógi. Við höfum þegar kynst nokkurum af þeim fuglategundum sem lífga upp á Þórsmörk. Algengur varpfugl þar skógarþrösturinn. Hann farfugl en kemur snemma og bæði fallegur og söngvinn. Sama má segjum nær í helmingi minnifugl sem verpir líka í Þórsmörk. Og hann erfiðar að koma auga en söngurinn afar fallegur. Þetta músarindillinn sem staðfugl ólíkt þrestinum. Og á þessum tíma rjúpan komin í sumarbúningin. Kungahjörðin stór og fuglinn hljóður nema þegar kerlan korrar til að kalla á litlu krílin og svo þyturinn af vængjatakinu vel þekktur. En rjúpur hafa sitt kjörlendi víða á svæðinu. Líklega skógurinn kjarrið og lyngið ein aðalorsök þess hve ríki fuglana í Þórsmörk og nágrenni líflegt. Það minnur okkur á að ill meðferð skóga og til dæmis óþörf framræsla mýrlendis hefur gert fuglum allt og víða erfitt fyrir á Íslandi. Þeim mörkin því eins konar griðland. Frá vængjuðum fuglum til vængjaðra véla. Í góða veðrinu við lónið framundan Gígjökli gott að vera. Hér minnir fátt á sorglega atburði sem hafa orðið upp á Eyjafjallajökli. Meðan ég bíð eftir klifur félögum úr Reykjavík, rifja ég upp að þrjár flugvélar hafa farist á eldfjallinu og með þeim allmargir menn. Eins og hendi veifað, reyðjast þungbúin þokuský með rigningarhaglanda niður af jöklinu. Drungin hæfir vel erindinu, en við félagarnir ætlum að skoða leifarnar af flugvélaflaki sem hefur borist ofan af fjallinu niður jökulfallið. Árið 1952 fórst þar hæst uppi björgunarflugvél bandaríska hersins tveggja hreyfla albatrossflugbátur. Vélin öll brotin, undin og teygð eftir heljartök íssins. Orsakislýsins óljósar en veður var vont. Allir borð lifðu af lendinguna en mennirni létust úr kulda eða hröpuðu hér í gígjöklinum sem steypist norður úr toppi fjallsins. Flugvélaflaki minnir á að samskipti manns og náttúru eru ekki alltaf auðveld eða gleðileg. Stundum máttu menn láta sig hafa önnur áföll af völdum náttúrunar. Árnar í og við Þórsmörk hafa löngum verið erfiðir faratálmar. Meðan bændur undan Eyjafjöllum eða úr Fljótshlíð sóttu við eða ráku fé af hestbæki til og frá Þórsmörk og nágrenni, fórust skepnur í ánum. Miðja 20. öldina komu enn allstór söfn innan á mörkinni og fór svo oft að kindur áttu erfitt með að ná yfir árnar með dapurlegum afleiðingum. Allnokkri ferðamenn fóru til Þórsmerkur á hestum allt fram eftir 20. öldinni en það var fyrst með fjórhjóladrifnum torfæribílum að ferðamennskan fékk byr undir vængi. Gömlu jepparnir og herdrukkarnir voru gulls í gildi. Núna fara oft tugir eða hundru bíla inn úr á dag suma langt. Þeir
Þeirra á meðal eru á ferðinni rútubílstjórar eins og Óskar Sigurjónsson, sérleyfishafi hjá Austurleið. Hann einn af þeim gamalreyndu í faginu. Ég fékk Óskar til þess að hitta mig einn rigningardag við Krossá og ræðum akstur í Þórsmörk. Hann telur að ekki eigi að brúa árnar en nota rútu til að ferja fólk yfir árnar eða treysta mönnum sem læra að aka jeppum yfir þar þegar við á. Vegna kunnáttuleysis óvarkárni eða hreinni slysni hafa margir lent illa í ánum. Stundum hafa orðið alvarleg slys og mannslát. Algengast að menn meti straum og dýpi rangt og aki tiltölulega léttum eða lágum bílum út í bólgnar árnar. Óskar mann vel eftir þessum jeppa sem áin tók í vatnavöxtum og skemmdi nokkur en með snarræði tókst að bjarga fólkinu. Kvíslár Krossár eru einna hættulegastar ökumönnum en aðrar minni jökulár eru víða bæði djúpar og straumharðar þegar vöxtur í þeim. Mörg dæmi eru þess að óvanir ökumenn, eins og þessir útlendingar, fleiti upp jeppum líkt og hér gerist í útfallinu úr Gígjökulslóninu. Óvanir eiga aldrei að leggja einbíla í árnar og gæta þar vel að búnaði og getu hvers bíls. Mörgum finnst þó vatnsbaðslið bara tilheyra ferðinni, meðan allt fyrir vel. Jæja þá, nú ég búin að fá nóg af vosbúðinni þennan daginn. Ég hef kvatt Óskar og þau hinn í skálum austurlegaðir í Húsadal og hraðaði mér eftir mertri leiði yfir í Langadal í Skagfjörskála. Þar er notalegt að ylja sér. Í ágúst fer að hausta, ósköp hægt. Skugganir lengjast og einn haustmorguninn þegar ég lít út allur fjallasalurinn heiður. Mýrdalsjökull með Kötlu sem ekki getur sent hingað hlaupvatn en gæti valdið miklu tjóni með öskufalli. Og Eyjafjallajökull sem ekki hefur bætt á sér í vel á annað 100 ár skildi hann gjósa í náinni framtíð. Ekkert eilíft undir sólunni, svo mikið víst. Vart hægt að hugsa sér Þórsmörk öðruvísi en svona þegar árnar glitra í sólinni eins og silfurband. Ný árstíð hefur þó enn ekki skreitt landið haustlitum að marki og tilvalið að velja sér eina af mörgum gönguleiðum í Þórsmörk. Víða bratt og tæft og þar ber að fara varlega, vera með góðan göngubúna og leggja ekki á háfjöllin nema með nesti og góða skjólflíkur, eins þótt veður sé hlýtt. Ég held áleiðis eina allra vinsælustu leiðina upp frá Básum í 8.5. í suðri. Úr skálanu þar uppi unnt að ganga niður að skóum við þjóðveginn, margir nota til þess tvo daga. Af útigöngu höfða og morins heiðu og heljarkampi víðsýnd enda hækka landið á leiðinu upp í 1100 metra. Seint í september skrepp ég snöggaferð til Þórsmerkur, ek á móti farfuglunum. Haustsólin og haustlitir lokka mig hingað. Ég hreypa niður minnispunkta til að nota í frásagnir Þórsmörk og nágrenni þar sem ég sé alltaf eitthvað nýtt eða mér óþekkt. Augun hvarla líka hátt upp til nærliggjandi fjalla eins og Tindsins í Tindfjöllum sem kallar á vetrarklifur eftir nokkra mánuði. Já, því við erum nú að týna birkifræði. Haustverk manna í Þórsmörk eru margskonar. Til dæmis Guðjón Magnússon frá Landgræðslunni aftur komin til Þórsmörkur. Hann stýrir birkifræðsöfnun sjálfboðaliða. Fræið dýrmætt í baráttunni fyrir endurheint landgæða.
Áður en fyrsta snjókoman leggur kyrrlátlega fallega blæju yfir landið, loks komin tími til að hverfa burt úr þessari merku hálendisvin, rétt eins og gæsin gerir. Þar með kveði ég ykkur, en hver veit nema við sjáumst í mörkinni.